Wow, lihat teman-teman. Widih, ada tumpukan benda-benda yang berlumpur. Wah, ayo kita lihat dulu ya. Widih, beneran sangat kotor berlumpur dan lumpurnya berwarna hitam. Oke teman-teman, sekarang ayo kita kumpulkan ya. Nah, di sini sudah ada keranjangnya teman-teman. Wih, kita kumpulkan semua, setelah itu kita bersihkan. Wah, unik sekali ini. Widih, keren. Wehehe, mobil balap sepertinya. Wih, beko eskavator sepertinya. Wah, gokil sih. Wih, ada mainan tembak-tembakan. Keren. Wih, siapa ini? Wah, ada tangannya teman-teman. Mantap. Wih, nah, lihat teman-teman, mainannya sudah kita kumpulkan. Sekarang ayo kita bersihkan. Widih, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Nah, sekarang ayo kita bersihkan mainan berlumpurnya ya. Wah, kita bersihkan yang ini dulu teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ada truk pasir. Wah, keren. Nah, kita letakkan di sini dulu ya. Oke, selanjutnya kita bersihkan yang ini. Wehehe, lihat teman-teman, ada mobil kren. Wah, mantap. Wih, sekarang yang ini ya. Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini mobil ambulan. Wah, mobil pengantar jemput orang sakit. Wah, sekarang yang ini kita bersihkan. Wehehe, sudah bersih. Yang ini mobil off-road. Wah, si mobil monster. Keren. Nah, yang ini selanjutnya. Wehehe, lihat teman-teman, ada beko ekskavator. Wih, gokil sih. Widih, siapa ini teman-teman? Wah, ada tangannya. Wah, hai, lihat teman-teman. Yang ini cyborg. Think you can handle it. You're actually two men, strongest battery in the universe. Wah, nice. Wih, selanjutnya yang ini ya. Muncul Palutor. Mighty Spark! Widih, kendaraan apa ini? Wah, kita bersihkan. Wehehe, lihat teman-teman, ada bus telolet. Wah, so beautiful. Widih. Wadidaw,
ada mobil balap Lamborghini. Wih, mantap. Wih, sangat unik sekali nih. Wah. Wadidaw, lihat teman-teman, ada mobil ATV. Wih, keren. Nah, selanjutnya kita bersihkan yang ini. Widih, ada mobil polisi. Nice. Wah. Wahai, lihat teman-teman, ada tank baja. Wih. Wadidaw, yang ini mobil balap F1. Wah, berwarna biru. Keren. Nah, selanjutnya kita bersihkan yang ini ya. Wih, sudah bersih. Lihat teman-teman, ada mobil pemadam. Wah. Widih. Wahai, ada 2 pesawat tempur. Wih, keren. Nah, selanjutnya yang ini ya. Wadidaw, ada mobil balap. Wih, berwarna hijau. Keren. Nah, ini yang terakhir teman-teman. Kita bersihkan. Wih, sudah bersih. Yang ini tembak-tembakan M4. Wah. Piu piu. Keren. Nah, lihat teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Teman-teman jangan lupa like, comment, and subscribe. Jumpa lagi besok. Bye bye.